cantik, berasa sini. Tapi yang belagak galo depan. Tak jauh dari Yang cantiknya di samping. Oh, cantik samping. Oke, apa kabar semuanya? Hari ini kita berbahagia sekali bisa bertemu lagi dengan Mak Nyenyes. Tepuk tangan dong, Mak Nyenyes. Mak Nyenyes hari ini wongnyo kompak galo, ngadep ke depan galo. Iya, ngadep ke belakang lain lagi cerito. Bukan ada ulang tahun apa tepuk tangan galo nih? Iya, pagi-pagi. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Ulang tahun dak? Idak, oh, idak. Dak jadi. Tepuk tangannya dihapus dulu ya. Karena ulang tahunnya kita delay. Bukan mak mano ini urusannya nih. Pecak sepi nian bejualan ini no. Kalau nak rame, bakar warung nih. Oh, jangan. Jika kamu tunu tu selesai, tiko nyawo selesai ni. Oh, nah, ini Mak Nyenyes. Apa dia? Mak cerita. Sebenarnya kalau nak buka usaha tu mudah, Mak Nyenyes. Modal cuma lenggis be malam-malam. Oh, modal lenggis malam-malam. Bukan. Apa? Bukan buka jualanan, nyongkel jualanan kamu namonyo. Iyo. Maksud aku tuh, kalau seumpamanya kunci ketinggal di rumah, itu pakai lenggis. Punya warung dewek kan, Oh, iya, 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 ada. Sasa bae. Barang-barang kita dah. Iya, iya, iya. Sekarang nih Mak Nyenyes, kita nih harus berinovatif. Inovatif dan membawa aktif. Berinovatif, cuman menyongkel barang wong. Maling namonyo. Bukan, tidak perlu pakai lapak jualan mak ini, kita pacak jualan. Cak aku nak keliling. Aku kan tukang kredit. Yo. Kredit, kredit, kredit. Cuman katek yang mayar. Ya, dalam ceritonyo, dalam kenyataan banyak bayar. Oh, cak itu. Bayar utang sih. Ah, Mak Nyenyes, aku bawa sesuatu yang inovatif. Mana buka tadi? Lah, aku siap tadi nyampak kalau. Lah. Oh, cacam aman yo tadi. Payah tas boleh minjam ini. Iya, dak tahu tempatnya. Dak terselo ini. Kagek be lah kalau itu. Nah. Megal ke hati memang. Ya, saya akan main sulap ya. Ya, boleh. Kosong. Kosong. Ya, kosong ya. Ya, kosong ya. Ya. Kosong ya. Kosong. Kosong ya. Kosong ya. Ya, saya juga dompet saya kosong ya. Oh. Buntu namonyo tu. Kosong semua. Nah, maknyo pacak sulap. Iya, iya, sulap. Caknya aku ni kan budak kecil ulang tahun tu kan. Kosong ya? Kosong ya? Kosong ya? Dak katik ya? Ya. Dak katik. Ya, tepuk tangan. Tapi sepertinya ada merasakan mambu-mambu seperti itu ya? Iya, itu namanya hawa. Oh, iya. Berisi hawa. Iya. Hawa, hawa, hawa surga ini itu. Ada kedatangan tamu, Cek. Wow. Wow, ada mano ni luar negeri. Luar negeri. Begayut. Yang sudah hits dunia sampai akhirat. Oh, lah laju namanya kawan. Iya, iya, iya. Kita panggil dulu ya budak tu. Boleh, iya. Ya. Sini, Cek. Mano nian? Sini. Nangan ini, Cek. Iya. Iya. Eh, tepuk tangan. Ya, ini motivator, Cek. Hah? Mau jual motif untuk beli motor. Sini. Iya. Iya. Iya, ini belum lah, belum nak tutus ini. Mana berarti ini? Dia ni motivator. Jual motif untuk beli motor. Modus, jual modus ya. Oh, di sini banyak anak-anak kuliah. Ya, di pantun nih, Cek. Oh, di pantun nih. Aku ditodong. Iya. Oh, kalau gitu buah duku dicampur es. Ke pasar beli babat. Kalau kalian ingin sukses, deketin anak pejabat. Once more, once more, once more. Sekali lagi. Boleh, boleh. Nak deketin anak pejabat boleh. Cuman kalau kita cak semawo, yo ejo-ejo. Iyo. Yo, pantun lagi. Aduh, pantun buat kamu berdua bae lah ya, kayaknya. Ayo, payo, payo, payo. Aku dah sudah lemak-lemak, Cek. Kalau di pantun pasti ngato-ngato itulah. Jalan aja lah. Buah duku dicampur bakwan. Ya. Ya, bagus. Ke pasar bareng Aswin. Bagus. Asik banget berduaan. Udah kayak lintah kawin. Bukan, cuman, bukan, eh. Cuman Cek Nyenyes belum tahu. Ini namonyo siapo? Coba nak dipantunke dulu. Sudah satu pasti duo. Iya. Cakep. Kita ulang. Sudah satu pasti duo. Cakep. Sudah duo pasti tigo. Cakep. Kalau boleh Dedek bertanyo, kakak yang ganteng siapo namonyo? Iya. Sebut, jangan. Jangan kau diolok dengan nasi sebungkus, kau ngomong ganteng. Iya. Coba boleh sebutke namonyo? Buah duku dimakan beramai-ramai. Iya. Kenalin wong ganteng dari Kenten Permai. Wah. Siapa namanya? Ayo. Ikram, Cek. Oh, Ikram. Kalau nama panjangnyo, Ikram. Panggil emaknyo. Oh, dari Kenten Permai, ya? Oh, budak Kenten. Berasa aku budak Perum ini. Iya. Samo bae, Cek. Samo bae, ya? Iya. Iya, iya, iya. Jualan jengkol kita? Duku, alhamdulillah, laku. Oh. Idak, kata jengkol. Kau nyual duku? Oh, duku raso jengkol. Bukan, dio nyual jengkol. Raso duku mak itu tadi. Jadi yang bener mano, jengkol apa duku? Bukan, ini kapan-kapan kita nak nyanyi nih. Oh, nak minta nyanyi. Trio kayak ini. Oh. Oh. Iya, apa? Idak, ini, Pak, ini dari mana? Dari sekolah mana? Dari sekolah mana? Hah? Oh, ada band. Ada band. Ada bandot. Ada band, ada band. Kalau Ade nak ngapo? Tidak ada band. Ade mau nyanyi ya? Tidak, belum makan sebenarnya, Cek. Oh, belum makan ya, kesian ya nasib kau, Dek, maaf aku nak ngenjuk ya. Di sini ini bukan ngenjuk makan, di sini ini cari makan. Iya. Saro nak ajak kami nyari duit. Iya, iya, iya. Ke sini. Dulu aku di Oh, sudah lah. Sudah. Dah saya ceritoke, iya, dah saya ceritoke. Iya. Semenjak kau dak balik lagi Jakarta, eh? Iya, lanjut. Kau nak nyanyi apa? Tidak, Cek, cuma nak numpang duduk bae tadi. Hah? Jadi mak ini, ado pantun untuk kau. Ih. Bagus. Belum, ini gak kena marah ini, belum. Iya. Itu siapa sih? Mojok be. Buah kelengkeng dimakan berame-rame. Ih, cakep. Makannyo di selo pintu. Ih, cakep. Nah, baru inilah bepantun Wak Dola ini. Nah, dah jadi aku. Jadi aku. Tepuk tangan dulu kamu. Coba, coba, coba ulang, ulang. Tidak jadi aku, ngeblank. Aku dikasih mic nih kayak MC dangdut. Lah, sudah bagus-bagus tadi ya. Mana nih? Tes, tes. Boy, jangan dikepuk. Eh. Biasa nih, oke lah. Makasih ya, kali lagi kita panggil lagi ya. Ah, kalau misalnya, iya, iya. Kagek kalau misalnya ada hujan, kami panggil ya. Oh, pawang kayak. Oi, budak dari mano itu? Pinter pulo dio bepantun, ya. Iya. Cek. Oh. Kalau seumpamanya ada wong nak ngajak lokak, kira-kira galak, Cek? Lokak apa? Lokak saro? Eh, berhentilah. Jadi, mak ini, Cek. Aku ni ado penjingokan baru. Oh, penjingokan. Pacak maco, ilmuwan apa mano? Apa dukun kamu ni? Itu supranatural. Penjingokan apa? Ado tempat sekarang di Palembang ni banyak tempat-tempat cantik ni yang cantik-cantik. Cek, iyo. Oh, bukan lagi apa dia? Itu aku tu pengen buka usaha, Cek. Duit-duit dak katik nak buka usaha, lah, gaya. Itu mako nyari-nyari ke mano-mano kan usaha jugo. Nyari duit ni. Bener kan? Ah. Jadi kito tu buka usaha, kalau pacak yang hubungan dengan kuliner. Oi, nak ado modal, Wak Gerot. Mano pacak usaha bentak dentuk, bentak dentuk, nak ado modal. Ado duo modal yang tidak mengeluarkan duit. Apa dio? Modal hawa sama modal dengkul. Nah, sudah. Nah, kamu jajak ini modal hawa apa dengkul lah? Ya. Apalagi budak-budak mahasiswa itu, eh, kita tanya-tanya dulu, mahasiswa. Iya. Aku kan dulu mengenang masa-masa lalu aku tuh. Iya. Pernah kuliah. Iya, pernah kuliah aku. Eh, begawe di samping, duduk bae. Bayar gaji tu, duduk bae. Tidak, ini adegan kita berdua bae, Cek. Oh, iya, iya, iya. Dari mana kita ini? Jungak, jungak. Oh, harus kompak. Dari mana kita? Itulah kalau dari GR tadi kan. Dari mana kita? Oke, kalau Stisipol ya? Oh, sekelas gitu eh? Iya. Sebangku aku dengan yang di depan ini. Yang mana? No, ada yang depan yang Seangkatan namanya. Idak ado kami seangkatan. Kalau seangkatan berat sama namanya. Berat, iyo, dak ado, dak ado aku ngangkat dio, dio jugo dak galak ngangkat aku. Sudah seangkatan, seangkatan, secampaan. Nah. Iya. Sebangku kami galak saling contek. Oh. Iyo, uji aku. Cak inilah kamu tu galak nyontek kan? Nah, iyo, uji aku. Oh, ya, nomor satu apo? Mulailah kau buka tadi kan. Sat. Eh? Aku dak mak itu aku. Oh, ini kan. Gini. Daster aku dulu. Itulah dikeluarke. Rupanya gautan. Gatel rupanya, bukan. Oh, itu Pak Wo, itu penyakit dio nian, penyakit lamo. Pak Wo. Iyo, dak sembuh-sembuh. Pak Wo. Eh, mak ini hari. Oh, lah, lotong namanya itu. Pak Wo mak ini hari, oh, aku nyingok dio dari jauh, eh, koneng-koneng. Oh, idak, rambut dio koneng-koneng. Oh. Itu tuh gara-gara gak main layangan. Oh, uji aku tecelup di minyak itu, di minyak panas itu dio tuh. Bukan, dio tuh main layangan di pucuk bubungan tuh, ya. Antara sinar matahari mantul ke seng kepala dio. Oh. Cak muak itu. Itulah penelitian yang harus kita teliti. Kenapa rambut dia tu pacak kena sinar matahari jadi cak itu? Memang ajaib budak itu. Iyo. Iyo. Hei, anak ajaib. Nah, caknyo memang Pak Wo tu pulo aku jingok-jingok dak lamo lagi dia. Oh, jangan, oh. Iyo. Dak lamo lagi jadi wong kayo. Iyo, amin. Amin itu. Iyo. Gayanyo lah muhak dia tu. Di sini ada cucungnyo. Ada cucung. Oh, lah Iyo, duduk sini. Tuo bangko nian dia tu memang. Iyo. Ati aguk. Kalau mak itu, Mak, ini aku ni nak buka usaha. Ada tempat wisata di Palembang ini, pecak ada Sungai Labidaro yang baru di-launching. Oh, iyo nian. Iyo. Apa sih kata launching tu? Launching. Laun? Launching. Lauk habis itu. Artinya launching. Launching. Launching tu opening. Ah, sudah tu opening gitu. Launching. Lauk yang dipancing. Nah, oh, pokoknya diresmike bahwa ada tempat wisata pecak Sungai Labidaro, ada Kampung Tangguh, ada Monpera yang baru-baru ni, ada rumah Mak Nyenyes. Jadi ke tempat wisata. Nah, cuma kiro-kiro kito kalau nak nanggok di sano, nanggok duit di sano, berapo biayanyo? Duit dak kate. Mak ini bae, kagek kan aku perhitungan kan, aku pinjamkan modal, ya, kito bagi hasil. 50-50. Mak Nyenyes 30, aku 70. Alah, lemaknyo lemak nangani. 50-50. Iyo, 50-50 dari mano? Dari Hongkong. Pokoknyo ado modalnyo, eh, galak, eh. Sudahlah, modal, dompet bae kosong, tas kosong. Aku keluar dulu, eh. Aku nak ngecek lokasi. Ya, dah. Eh, dah. Guna mendukung migrasi siaran TV analog ke digital, TVRI akan memulai tahapan analog switch off di 11 kota dan Batam, dan akan dilanjutkan secara nasional mulai 2 November 2022. Siaran TVRI sudah dapat ditonton melalui TV digital. Terdiri dari empat kanal digital. Kanal 1 TVRI Nasional, Kanal 2 TVRI Daerah, Kanal 3 Budaya, dan Kanal 4 Olahraga. Siaran TV digital dapat dinikmati dari televisi yang telah dilengkapi perangkat digital atau dengan televisi lama menggunakan set-top box. Siaran TV digital memberikan kualitas gambar yang bersih, suara jernih, dan beragam konten secara gratis. Yuk beralih ke digital. TV digital, bersih, jernih, canggih. Halo semuanya, aku Modi, maskot TV digital Indonesia. Aku akan membantu semua orang menuju migrasi TV digital. Di mana? Di siarandigital.id dan call center 159. Ayo semuanya, dukung migrasi TV digital. Bersih gambarnya, jernih suaranya, dan canggih teknologinya. Jalani hari dengan tiga wajib, wajib iman, wajib amal, wajib imun. Berolahraga, riang gembira, mencegah kita jatuh sakit. Makanan bergizi tiap hari, cantik. Jangan lupa beli pete. Kenali Bik Jum cantik yang punya emas berante-rante. Aku juga ada pantun, tapi untuk Tante Jum tersayang. Ya, tersayang, tersayang. Jalan-jalan ke Punti Kayu. Jalan-jalan ke Punti Kayu. Oh, Tante Jumku, payulah kito ke penghulu. Iya. Jalan-jalan ke Punti Kayu. Ke Punti Kayu nyingok antu. Kau dak usah nak ngerayu aku. Kau tu bujang buntu. Tante Jum, ngapolah kito tu mencak minyak dan air? Iya, air awak banyu. Mencak Alfamaret samo Indomaret. Oh. Idak biso hidup besamo, selalu besampingan cak itu. Padahal kito biso mencak truk bergandengan. Jauh pikiran aku dengar. Aku dipakso puitis. Oh ya sudah. Dak sesuai rai masalahnya. Tante Jum. Rai kau tu kritis, dak usah nak puitis. Tante Jum. Iya. Kopi tengah duo. Kok tahu kopi? Iya, aku nak nawaki masalahnya. Oh. Aku Tante Jum, samo Tante Jum tu mencak kopi tanpa gulo. Ngapo? Bakal pahit ngejalani hidup ini. Oh. Mencak itu. Kunjuk roti, kopi tu biar dak pahit. Alah, lemak hidup-hidup. Oh, panas, syukurlah. Tante Jum tahu dak ngapo pohon beringin tu berakar? Tahu. Kalau berair di lautan. Dak tahu, dak tahu, sumpah. Aku dak tahu apa-apa. Apa? Oh, pakai ini baru. Itu cuko, itu cuko. Sama-sama hitam. Tahu dak Tante Jum ngapo pohon beringin itu berakar? Karena dia tumbuh dan hidup. Salah. Apa? Karena kalau bebunga itu hati aku. Iya. Sikok pesen, eh, sikok pesen, eh. Apa untuk yang lanang ini, eh. Apa? Jadi lanang yang bagus itu bukan lanang yang banyak ceweknyo. Agek dulu Tante Jum, eh. Dari tadi muko Tante Jum tu tertutup termos ini. Yang mana Tante Jum? Aku nak nanya. Eh, Mak Nyenyes, Mak Nyenyes. Ah, dah. Jadi lanang yang istimewa itu, eh, bukan lanang dengan cewek yang banyak, tapi lanang yang mencintai satu cewek tapi dengan cara yang banyak. Wow. Tuh lanang benar. Mak Nyenyes, coba kasih cak mano biar aku tuh dicintai satu lanang tapi dengan cara yang banyak. Iya, banyak-banyak duit bae, galak-galak lanang, iyo. Iya, banyak duit ini hari. Sudahlah, ini siapa pulo namo kau ni dah? Itu, apa, Bebek? Dak tahu, tiap episode beda nama aku. Ini, Saman. Saman siapa? Aku dah ada jumpa lagi, Saman. Pokoknya Saman nian. Kau dak usah pening-pening. Kagek lah, kau dak usah nak puitis, dak usah nak ngerayu, dak usah nak ngawini aku segala macam. Ngapo Tante Jum? Pokoknya aku ni ado tanah berhektar-hektar. Wow. Panjangnyo 2000 hektar, lebarnyo 2 meter. Hah? Mana, mana? Lorong itu namonyo. Eh, lorong. Panjang 2000 hektar. Lebarnyo 2 meter. Itu lorong, eh, panjang bae. Mano? Entah. Sampai ke Brazil sano itu namonyo. Iyo, itu ado yang sebelah kanannyo, sebelah kirinyo samo. 2000 kali 2000. Oh. Sentimeter. Kecik men sentimeter. Pecaknyo aku ni buyan, cuma dak ado mak itu nian. Samo, iyo. Ngitung ni, pening aku dengernyo. 2000 sentimeter, untuk naruh umang-umang kalau situ. Idak, pokoknyo tuh aku tuh ado tanah waris banyak di tengah kota, di pinggir kota. Nah, waris. Kak waris belakang, maling kamu namonyo. Bukan. Tanah tuh waris aku idak waras. Waris idak waras. Dak tahu ah, pening. Kau yang dak waras, Tante Jum. Ngopi aku. Cak ini nah, eh, aku tuh pokoknyo aku tuh dapet tanah waris. Nah, waris itu nikah dengan bapak aku. Jangan basing bae, ini waris kan namanya. Nah, kok waris namanya, Mas, basing. Oh, keris. Basing. Oh, ini Yudi Keris, ado jugo Nopi Celurit jugo. Ado. Alah, galak kepala deh dengan Nopi Celurit. Idak. Jarang dia dengan Agus Nago. Oh. Kalau dak ke Nopi. Bukan, alangkah ngeri-ngerinyo budak Sungki namonyo kan? Iya. Iya. Nopi Celore. Nopi Celore. Ada juga ini. Ini, ah, yo, Edi Jangek, tahu dak? Ada Edi Jangek. Ada. Yanto Kunyit. Yanto Tomat. Ya, singonyo. Jadi, kau cak mano kito buka lahan parkir, kito tuh memanfaatkan peluang. Wah, dengan tanah 2 meter tadi. Bukan, ada. Ini jelas-jelas nian. Bagus, bagus itu panjang. Sudah masuk yang pertama kali, acak keluar lagi. Iya. Panjang terus. Iya. Dak betul lagi dia. Selapis. Pokoknya cak mano kau galak dak nyagonyo? Aku nyagonyo. Aku pikir-pikir dulu, eh. Jingok. Galak aku. Di mano itu? Banyak ado di deket Monpera, Monpiri, Monkanan, Mon. Wah. Ado jugo yang Lambe Tura, Lambe Taro. Lambe Tura siapo? Pokoknyo hampir seluruh tempat destinasi Kota Palembang ni ado galo lahan aku. Oh, Lambe Diro. Nah. Lambe Diro. Jauh Lambe Daro. Lambe Tura. Tanya itu bukan ngelawak, Cek. Memang salah dia, memang kepletot dia. Pokoknyo, kalau lahan aku telah buka, aku nak grand opening. Wah. Aku nak menyumbangkan suara emas aku ini. Bukan kito ni lahan parkir, bukan muka coffee shop. Tapi dak apo-apo, kito tuh harus beda dari yang lain. Jadi kan lahan parkir sebelum pembukaannyo diresmikan lagi ado tulisan congratulations. Oh, ulang, ulang, ulang. Congratulations. Nah, pokoknya ada sian-sian itu. Pokoknya semoga sukses lahan parkirnya berkembang biak. Berkembang biak. Nak nyanyi bae aku lagi di opening kita, aku nak nyanyi. Tolong, tolong. Kendala ni, Cek. Denger, denger, aku ngomong mending nyanyi. Cik, cik. Sudahlah, Nopi, kagek pales jugo ujongnyo. Sekuntum mawar merah yang kau berikan kepadaku. Hei, hei, apa? Zik, ha, kini ku simpan bunga pemberian. Ha, ha, Dak pacak nyanyi dio ni. Oh, kalu wong kayo ni. Mana aku pacak nyanyi, aku jadi juri. Dak pacak nyanyi. Salah. Bukan wong pacak nyanyi jadi juri. Jadi apa? Pacak nyanyi jadi biduan. Nah. Dak pacak nyanyi dan juri. Joget di depan salon, eh. Nah, iyo. Ada ni, ada tu. Tung keripit. Sikat, nah. Tung keripit. Hai tulang bawang, kalau pacar yang gigi, sakit tak mau. Tung keripit, hai tulang bawang, kalau pacar yang gigi, sakit bukan kepala. Walaupun sakit tapi tidak dirasa dan itu karena adanya rasa cinta. Cinta bisa menghilangkan rasa sakit, juga menimbulkan penyakit. Ai kakak, kau bujang buntu, sudah bujang buntu kakak, tapi masih meraih aku. Sudah, sudah, sudah. Numpang bejoget, numpang bejoget. Oh, kesian dia segmen terakhir. Iya, iya, biarlah lewat, lewat, lewat. Sudah segmen. Aduh, aduh, Pak. Aduh, segmen ketiga dikit je. Ya, Saman. Aduh, Mang Saman. Itu. Ajari aku memang Saman ya. Tidak, nama aku Mang Seman ya memang. Aku tuh saking mengagum Saman-Saman. Wah. Mangkonyo maco naskah. Nak tahu naskah inilah. Jadi, astagfirullah, astagfirullah. Ya Allah. Oh. Langsung ae dah. Jadi, lahan kito tu banyak, Tante Ju? Banyak. Dio tu, aku tu ado duo lahan, ku kawinke. Oh, kawin silang. Kawin ni. Lahan samo lahan. Beranak becotong becicit. Agak maklum be, Kak, kurang kak, ikoknyo beli obrolannyo dak tahu. Oi, iya. Kalau kurang-kurang jualke emas aku ni, ah. Nah, nah, nah. Jualke, ini yang warna biru. Oh, merah. Merah. Oh. Payah. Lah gelap, lah gelap. Bukan, bukan dak katek emas wong merah, kuning, biru, dak katek. Iyo. Ni lah emas merah, kuning, biru. Lengkap. Merah, kuning, biru. Cak mano lagu? Nah, sudahlah. Memang dak bebakat nian dah, Jung. Lemak kito nyangko parkir. Benasib bae, Nopi. Iyo. Cak ini be, cak ini be, Saman. Kito training dulu be. Training? Kito cek lokasi. Oh, iya. Cak mano wong tu sebelum sukses harus cek lokasi. Oh, bener, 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 bener. Harus bikin story, oh, iya. Bikin storyboard. Ah, storyboard dulu. Wah, bener be, malu aku nyangko parkir cak itu aja. Oi, ini nih bukan parkir macam-macam, pai mel aku. Baik, baik, baik. Sebelah dah, ingat. Gimana? Bersih dan jernih kan siarannya? Jangan khawatir, semua ini gratis. Tidak perlu beli kuota internet dan nggak perlu biaya berlangganan. Bagi kamu yang masih menggunakan TV analog, cukup dengan satu langkah mudah. Untuk televisi yang sudah siap digital, cukup scan ulang siaran TV kamu untuk menangkap siaran TV digital. Banyak pilihan programnya, bersih gambarnya, jernih suaranya, dan canggih teknologinya. Ayo, kita beralih ke siaran televisi digital. Pemirsa TVRI, pandemi COVID-19 belum berakhir. Sesuai anjuran Presiden, kita semua wajib pakai masker. Jangan pernah lepas masker saat bertemu orang lain. Mari disiplin. Indonesia pulih, Indonesia bisa. Di masa-masa pandemi kayak gini, jangan lupa untuk rajin cuci tangan ya, Pa. Pa, hand sanitizer kita habis loh. Nanti jangan lupa beli ya. Tenang, Ma. Papa masih punya satu lagi kok. Aman. Hai, sayang. Pa, Pa, jangan lupa jaga jarak ya, Pa. Iya, kalian berdua belajar ya? Iya. Ya udah, belajar yang benar ya. Iya. Papa tinggal dulu ya. Tuh kan, Pa, anaknya udah ingetin jaga jarak, maskernya juga jangan lupa dipakai dong. Makasih ya, Ma. Maskerku, maskermu melindungi kita. Ma, Pa, dengan menjaga jarak, kita tetap bersatu. Sekarang, siapa yang mau pakai hand sanitizer? COVID-19 dapat dicegah dengan 3M, memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. ye? Iya. Bukan, Pak, awak biasa tebongkok-bongkok, ini cak dahsyat nian jalan. Gaut. Woi, kamu gaut. Ngapo kau sengah-sengah? Kalu pacak kampung ini, ku tetak aku nak lo. Ku buat pagar besak-besak dak ketemu wong ini. Ku buatkan pagar bersih yang mengelilingi dirimu. Apa dia? Apa, Pak Wo? Waduh, dangdut itu ke. Men dak kate kamu ku tombak kau mati. Tembak. Pak Wo. Oi. Bukan, sendal yang mano kau sakit, Ben? Oh, ini multifungsi. Multifungsi. Oh, ya Allah, dah. Pak Wo, Pak Wo. Keramat, memang seharusnya kampung kita ni kita buat kampung keramat. Wong petua kan dalam ini. Doa ibumu. Lagu. Keramat kan? Dikabulkan Tuhan. Ngapo? Dak apo. Eh, Pak Wo, kau ni. Una-una nian. Payah nian kau. Apa kabar, Pak Wo? Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Kapan laju, Pak Wo? Belum. Kapan laju? Lah aja dong, kayo. Rambut Pak Wo tu ngapo? Abang ijo pink tu. Iyo. Jadi ceritonyo cak ini, Tante Jum kemarin tu. Betapa hatiku takkan telah kusampaikan. Oh, cak itu, cak itu. Oh, di pucuknyo ado gambarannyo, eh? Iyo. Oh, iyo. Upin Ipin, eh, inilah. Ngerti dak? Ngerti sih. Lolo. Cak mano, cak mano? Cerita sebenarnya. Bukan, aku nyingok Tante Jum item-item, baru balik silat aku. Guru silat main ni hari dio. Yo, nyingok kamera terus ngejo ke poni itu dah. Iyo. Wah, ini apa? Cool, cool, cowok cool. Wah. Oh, ini cowok cool, cowok cool. Cowok cool. Ada. Ketemu cewek cool. Cewek cool. Cewek cool, cewek cool. Tadi cowok cool, cewek. Lanang dak boleh lagi, yo. Cowok cool, cewek cool. Mano? Cowok cool, cewek cool. Wah, wah, ada. Ayan kau tu. Iyo. Spiderman dio ni. Wow. Mano ado Spiderman bulat-bulat. Wah, saro nyari duit dah, ya, ya. Dak tahu lagi aku. Alah, kesian mak kau nyuak Napi. Tidak, jadi cerita dak masalah rambut tu? Iyo, jadi kemarin tu aku Oh, ya. Dak sawah sakit. Embek, embek lap, embek lap. Weh, pegal aku hidup di sini. Itu cukup. Jejel ini lemak, eh. Cukup campur. Aku nak pindah warung be lah, main dah. Katek lagi. Jangan. Untung. Jangan, Mak Nyenyes, di sini lah pendapatan Mak Nyenyes. Apa dia pendapatan? Buntu aku. Di sini nih Mak Nyenyes terjadinyo laba. Laba apa? Laba-laba. Kan Spiderman. Sekolah. Iyo. Tidak sekolah. Cek, oi, amen cek jualan sini banyak pendapatan. Iyo, pendapatan kamu ngutang nota panjang nian. Dapat amarah. Dapat semua. Bukan apa dia, rembahan kamu ni? Aku demi Allah. Oh, dak boleh. Senang sekali. Apa? Karena di Palembang ini sudah banyak tempat wisata baru, Cek. Oh. Salah satunyo. Hah? Salah satunyo. Salah satu, sembilan berarti. Bukan, salah satu wisata itu. Iya, masalah satu sembilan dah. Pernah sekolah kan kamu kan? Pernah. Oh, budak sekolah ini. Iya, budak mana ini? Budak STC. Budak mana kamu? Oh, lawan ni. Jangan, jangan. Bertanya. Kau tu tanya macam nak neguk. Salah satu, sembilan. Salah dua? Salah dua, lapan. Lapan. Oh, si. Iya, soal 20. Soal? Banyak. Nah, marah emaknyo dia salah 20. Jangan jingok kan aku dilolo. Tidak, Pak Wo. Yang pinter tuh ado. Mano? Adek itu nah. Oh. Yang mano itu? Yang mano tadi ditunjuk tadi, Pak? Oh, ya, sebut ke pulo. Dia kunjuk sembako. Aku nak minyak. Minyak, minyak, enjuk. Minyak be. Minyak, 2 galon. Nah, tidak galak dio. Hah? Aku masih hobi betino, Kak. Wah. Pak Wo, Pak Wo, kamu ngawak cewek. Ngapo? Agek aku ngawak cowok dengan laju. Nah, main. Coba. Nah, yuk. Ah, Ayu dah suai. Cung, kan Ayu. Buka ini. Iya. Hatinyo. Iya. Pak Wo, ingat Pak Wo, lah bawa kuburan baru. Adek, ini cuko siram dulu. Iya. Tidak, Yuk. Siapa, Yuk, namanya, Yuk? Retno. Ya, pecak budak meranjak ke ini. Retno. Iya. Oh. Kena. Yang 20 salah dua tadi berapa itu? Masih tanya. Tidak tahu, banyak kan? Nah, banyak kan? Samo cak aku lolonyo. Berarti jodoh, eh? Jodoh. Jodoh. Yuk, tahu pawang di Mandalika dak? Pawang hujan. Oh, yang pawang hujan itu, tahu, eh? Kan? Oh, tahu, tahu. Hujan beda pawang, ayo kan ada jadi pawang aku. Iya. Jadi ceritanya modus kakak ini, eh? Nah, Nopi, jangan galak kalah kita, Nopi. Panggil bujang. Yang mana? San, san, san. Ha, yang berkacamata, maju. Maju. Yuk, dua kacamata situ, yuk. Yang mana? Tiga. Wow. Empat. Tiga. Kau yang dak nganggap dia tadi nyegak tu. Tiga. Maju, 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 maju. Ngapa nak ngambek seukuran dengan aku ini? Iya, lemak-lemak madu nyo. Iya. Adek maju, Dek. Iya. Iya, iya, maju sini. Adek di luar sana. Iya. Sini, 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 sini. Sini, sini. Boleh, boleh, boleh. Nah. Aku ada rayuan juga nih. Boleh, boleh, boleh. Tante, Tante Jum, jangan parakan. Jadi? Kagek pecak terekam. Sini, sini jadi aku. Cak gandengan terus. Iya. Sian, no. Sian. Wak gerat, dak diajak-ajak. Boleh. Coba, coba. Tanya dulu siapa namanya ini? Nama saya Juli. Juli. Oh, pasti Mei apa lahir bulan Juli? Maret. Sebenarnya April. April. Iya. Tapi itulah. Setutak-setutak keluarnya. Iya. Oh, iya, iya, iya. Oh, selesai Juli jadinya. Lahirnya dicicil. Iya. Kenapa? Kepala dulu, Kak, pertama. Kepala dulu. April. Kaki dulu. Tangan. Oh, tangan dulu. Iya. Kan ada kaki langsung. Oh, biar pacak berjalan. Cak aku dengan Ayu ini, nah, pacak berjalan. Oh, kaki bae berjalan. Sudah, bebala, bebala, bebala. Juli, Juli, Juli. Kamu tahu nggak perbedaan kamu sama lebah? Iya. Nggak tahu tuh. Apa tuh? Nggak tahu ya. Kalau lebah hinggap di bunga, kalau kamu hinggap di hati. Aku ada juga rayuan untuk Nah. Simon. Tuh. Iya. Ngapo lah kalau uak, uak, jangan, jangan. Uak, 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 uak. Ya, dak boleh. Mudo masih ni. Ah, ini boyot ini. Ngapo lah karakter peta di Dora tuh selalu nyebut, "Katakan peta, katakan peta"? Nah, kenapa ya? Nggak tahu. Karena kalau katakan I love you itu dari aku ke kamu. Balik aku dari sini. Kena geret wong balik lagi. Ah, boleh lah. Laju, Nopi, ada lagi bahan? Habis, sudah selesai. Ada, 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 ada. Ikan hiu ngakak-ngakak. Iya. Gilo, iwak hiu mana ketawa? Lah iya pulo. Yuk, yuk, yuk. Coba mejem yuk. Mejem dulu coba. Mejem dulu. Gelap dak? Gelap kan? Sama lah cak aku dak katik Ayu. Iya. Asik. Iya. Iya. Tante Jum, mejem Tante Jum. Nah, payo kita ngurut. Pijat urut plus-plus. Oh, ya Allah. Oke, terima kasih, tepuk Oke, terima kasih. Silakan duduk. Kejam nian kau, Pak Wo, Pak Wo. Oh, ya Allah. Jadi, mak mano rembahan kito ni? Bukan siapa yang jualan, ada. Maaf, maaf, maaf. Iyo. Dak lemak nian mulut aku kau. Ngapo? Roti tu manis, campur cuko pedas. Ngapo pulo? Dak lemak, impet ke pintu itu. Beradu dalam mulut. Bukan cak mano kito ni? Iya, ayo, tap-tap layarnya. Apakah keluar api dari mulutku? Pak Wo ni cak seneng nian, ado lokak apo? Iya. Ado lokak. Apa tu? Lokak saro dah ni, sudahlah. Lokaknyo, eh. Anda pengen tahu? Kugoco kau. Setelah yang satu ini. Belum, belum, belum. Belum. Belum, Kak, belum, Kak. Oh, kakak ini gancang anak gajean ini. Iya. Ah, tekolah. Iya. Lemak emang. Oi, Pak Wo, itu nah, odong-odong, gancang sebutke. Aku tu cuman nak nyari ininyo dulu, depan. Bahan, eh? Dak main tu, dak payah uwong. Sudahlah, mun nunggu kamu jadi bahan. Bebenang sewe dulu. Iyo, kalu tersingkap, kagek ado sinetron di depan ini laju. Apa tu? Ya, dah. Tersingkap, tersingkap sebuah sewet. Tersingkaplah. Bagus itu. Caknyo judul minggu depan nanti. Iya. Jadi, kan banyak tempat wisata baru. Oh, iyo. Di Plimbang ni. Oh, Plimbang. Iyo. Aku pengen rencano nak muka odong-odong. Udun-udun. Odong-odong. Oh, odong-odong. Odong-odong. Oh. Selek banyak ludah. Jadi segalo yang wong bekunjung itu nak ke odong galo? Odong-odong yang mak ini nah. Oh. Naik odong-odong. Dak kalu keciknyo payah. Idak katek pulo nodong sini yuk. HP kau. Idak katek. Berarti. Minta yuk, HP kau yuk. Kencang yuk, kencang. Kencang yuk. Oh, Mang, seputaran lagi, Mang, 5.000. Nambah lagu ni. Itu nah, caknyo sekarang tu yang lagi rame tu di Lambiardo. Lambi Daro, Lambi Ardo siapo? Ini tadi Lambi apo tadi? Lambi Tura. Iya, Lambi Tura lebih parah. Ling apo? Pak Wo, Pak Wo, dak apo-apo Pak Wo, aku jadi BA-nyo, brand ambassador odong-odong Pak Wo. Silakan nanti saya yang goyang. Cak itu kan? Cak mano odong-odong? Beda, Ayu tu nguling, nah, kayak aku taruh mobil-mobilan pucuknyo. Bukan, kalu Bik Jum ye, ditaruh di brand ambassadornyo, kagek uji wong, "Oh, ini Mas Urmantu, eh." Ada dua aku. Bukan, kuyang. Jadi nak muka odong-odong, Pak Wo tu, Pak? Muka tebongkar kau ni. Oh, iyo, eh. Jadi? Ini nyewoke. Nyewoke odong-odong. Kau tukang kayunyo. Aku tukang kayu, iyo. Aku nyago parkir. Iyo, kan lagi nunggu parkir. Sekalian, iyo. Sekalian. Parkir. Arengko aku. Double. No, nak kayo mah itulah. Iyo, kagek Cek Nyenye si Ayu jualan di situ. Gawe kau apo men aku nganu gitu? Ah, ini. Iya. Iya. Wah, bonit. Lemak netaknyo. Pak Wo, kalau Pak Wo buka odong-odong, aku nak jual balon be, Pak Wo. Ngapo cak itu? Jual balon. Karena balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, merah, kuning, kelabu, merah muda. Dak apal dio tu, dak apal dio tu, dak apal dio tu. Men marak benyanyi dak apal. Balon hijau tas meletus. Dah, dah, dah. Jadilah, jadilah. Habis segmen. Pak Wo, biasonyo kan wong yang naik odong-odong tu nak balon, nak balon, nak balon. Iyo. Nak, nak siapo, nak, nak siapo? Balon, balon, balon. Nak, nak siapo? Balon. Anak haram, anak haram. Aku lah tu bodoh, saya diagak. Latihan dulu, Pak Wo, cak bisa Pak Wo tanah. Maksud aku, Cek. Odong-odong. Cek Jum ngagak ya, aku tiap hari nah malaikat ngagak. Laju kau. Laju apo? Kagek, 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 kagek. Laju, eh. Kagek, kat. Nih, kau. Oh, malaikat, eh. Malaikat. Ngeri aku ni. Ya Allah. Kita siap, eh? Wong Gerot. Ngapo? Wong Gerot lucu nian. Ado badut di mano? Ngapo ketawa-ketawa? Ngapo ketawa-ketawa? Besok nyo pecah itu. Aku sedih nemu barang ini, nah. Terus? Ini nemunyo. Oh, selang. Selang. Aku nemu barang ini, nah. Ngapo? Di pinggir sungai. Oh. Aku tadi kan, aku kan tadi kan. Oh, pacak setel dulu, setel dulu, setel dulu. Di sini ada. Macam itu nangis, ya. Tes, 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 tes. Satu. Kurang pas, kurang pas. Ngik. Ngik, ngik. Sama apa jadi? Ini, ini nak cukup siram ke? Kejamnya di kau. Sungguh tega, tega, tega. Aku tadi kan pinggir sungai, Lambi Darat itu. Lambi Darat dulu. Lambiardo. Hah? Lambiardo, Lambidiro. Kalau di sungai, malah Lambidaro. Aku di daratnyo. Oh, Lambi Darat. Iya, iya, iya. Ini nah lintah darat. Aku nemu ini nah di pinggir sungai, di ngambang. Oh. Ngapo? Ngambang ya. Oh, gitu. Aku sedih nian kan baru di-launching. Ngapo tempat itu jadi kotor? Terhura aku. Terharu. Kan kito ni kan, ya, Mak Nyenyes sih. Oh, mano? Ngapo makan dewek, Mak Nyenyes? Ayo, Mak, ini nambah sedih aku. Dak ngajak-ngajak. Dak pacak aku muka odong-odong namonyo sih. Kagek dulu. Kan kito ni kan sebagai wargo, ya. Oh, layangan tu. Oh, ya Allah, jauh. Payah ini dah, berutang. Eh! Kito ni kan sebagai warga harusnyo menjaga lingkungan. Jangan kotor. Dan ado jugo di tempat-tempat wisata lain, ya. Itu nah, itu nah, suruh maco itu nah, suruh maco. Banyak pengamen lagi nak baco lah ini. Oh, iya, iya, iya. Lagi salah. Iya, iya. Banyak pengamen, makso. Terus ado yang minta motor itu, minta motor. Minta parkir. Minta parkir motor. Yang benar itu. Minta parkir. Minta duit. Makso. Nah, belum kan. Sebenarnya yang motor apa wongnya diparkir tuh? Iya. Motor lah. Ngapa minta sama wongnya? Harusnya minta sama motor. Sama motornya. Tangan lah motor. Kalau seumpamonyo wong itu kan, "Kak, aku nak parkir sini." "Oh, boleh." Nah, dia duduk kan sini. Baru minta duit parkir. Bener dak? Bener. Secara logika jadi, "Kak, aku nak parkir motor." Ngenjuk duit parkir. Harusnya minta sama motor ya kan? Iya. Itu. Wow, lucu sekali. Luar biasa. Jadi, Jek, lah kotor di tempat wisata ni gara-gara wargonyo ndak menjaga lingkungan. Iya. Terus kito datang ke sano. Iya. Si Irham tadi lah ngembek lapak ngamen. Di mano? Hah? Siapa? Cek Am tadi nah. Siapa nama asli? Yang sesi pertama. Oh, ini. Anu nah. Aku nak daftar jadi biduannyo tadi. Iyo lah. Oi, lemak dia tu ngamen tu suaronyo bagus, eh. Ya. Inilah suaronyo pas-pasan. Lah minta duit pulo makso. Terus parkir tadi biasonyo kan 1.000 kan? Yo. Ini 10.000. Wow, jaku 500 tadi. Dak pacak, Pak, kamu lah 10 hari di sini. Woi, bolong, woi. Wah, ni wong lagi cerito. Nah, aku cerito. Nah, jadi mari kito jago samo-samo, dak, tempat wisata itu. Ngapo dak lemak rasonyo? Oh, dari kayu. Oi, gumo, gek Bayu nonton. Jadi, kito bersamo-samo jago. Ya. Jangan sampai sampah-sampah tu dimasuki harusnyo. Sudah, sudah, sudah. Jadi, mak itulah Mak Nyenyes. Lemak tutup be warung ini mencak ini. Lah rugi, tuo di warung aku ni. Boleh bae kito buka usaha. Boleh bae kito melakukan sesuatu tempat wisata. Tapi bersamo-samo kito jago lingkungan ini dengan kebersihan. Seperti layaknya sedotan tadi, Mak Nyes. Iya. Ketika sedotan ini dibuka dan dicucukkan. Iya. Sedotan tanpa tempat minum. Iya, iya, itu ada, apa ya? Tidak ada minumnya. Keterkaitan. Iya, iya. Keterkaitan, terkaitan. Nah. Ini tigo, duo dalam ini. Ngadingat. Tidak, ini kan memberikan simbol, kan simbol. Iya, iya. Ini anak-anak komunikasi nih. Oh, iya. Belajar mereka tuh belajar ilmu semiotika. Oh, dia tuh. Oh, dah. Kau seni apa? Benar, benar, benar. Belajar bahasa-bahasa simbol. Simbol. Ketika ini simbol. Bahasa tubuh. Betul. Dan sikok lagi. Ada tubuh. Manfaat. Eh, sikok lagi. Manfaat banyu bersih tu. Dia lah pacak kito minum. Samo halnyo pecak cangkir itu nah, kosong. Oh, dah lah, kelemaknyo aku ketundu bae warung ini. Nah, kalau kito bae, wong gerot makan roti nih, sampahnyo idak boleh buang sembarangan. Iyo, kito buka bersama-sama. Kita buka bersama-sama. Kita makan. Masuk akal. Kita makan rotinya, sampahnya jangan dimakan. Masuk akal. Iyo. Lanjutlah dulu, keluar, keluar dulu. Iya, pempek juga. Untung aja pempek ini nggak ada kulitnya. Iya. Bangsa ada ininya, bungkusnya. Nambah sampah. Masuk akal. Coba cicip. Hujati dia. Eh, ini mana yang punya kau sama aku tu? Boleh dibawa kau. Oh, itu nah begawe kata penyiar, penyair. Gancang pulo. Wah, ubah, ubah, ubah. Tadang. Au. Lah. Tiap episode. Tak ingat-ingat. Kau kan membacakan sesuatu kan? Kita berikan sempat. Ya. Cak itulah men racun timpuk odong-odong. Nah. Wow. Wow, Pak Lek. Wah. Bukannya aku tak tahu kau sudah ada yang punya. Eh, tengoklah wong asal main-main nah, kamu, oh, iya, eh. Gancang, kagek main-main ni. Seruo. Seruo Pak Wo. Mati. La ilaha illallah. Mambu, mambu. Mambu, mambu. Aku rai dewek, ngeri ni. Oh, kan? Oh, iya. Masya Allah, mak aku nyesal ngelahirke aku. Tidak. Bukan nyesel be, nyesel dan ringam. Iya. Rasonyo nak dimasuk lagi kau dalam. Dak muat. Ingat kata penyair Kertapati. Apaan tuh? Berakit-rakit, oh, bukan. Bukan. Kebersihan itu harus kita jaga bersama. Bagus. Barang siapa? Barang siapa ini? Nah, itu. Barang siapa ini? Barang siapa itu? Bre, jelas anu. Barang siapa yang menjaga kebersihan? Oh, pindah, pindah, pindah. Pindah, pindah. Pindah. Oh, tidak lah, benar lah, dah. Barang siapa yang menjaga kebersihan, niscaya, oh, bukan. Sesungguhnya dia sedang menjaga kebersihan dirinya sendiri. Iya. Habis. Habis. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di sana, mengendarai kereta mas. Jugi jagi jugi jagi jug. Kereta berangkat. Jugi jagi jugi jagi jug. Hatiku gembira.